Гьанже нилъеца кӀалъазе рагӀи кьела нилъерго мадугьалихъ бугеб Шамил районалъул имам ХӀасан-хӀажиясе. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صلى الله على سيدنا محمد وآله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХӀурматиял бусурбаби, диналъул вацал, яцал. Аллагьас мажлис баракат бугеб батаги. Аллагьас цӀунаги, хабаралъеги рагӀиги, рагӀарабго михьараб хӀехьезе сабру кьеги. Дида имамас тӀакъараб тема тӀарикъаталъул хӀакъалъулъ букӀана. Цинги тӀарикъат абулеб жо буха, бицунги бичӀчӀулареб, бичӀчӀарасги бицунареб абулеб жо гьечӀо. БицинчӀогоги гӀоларебги буха. БицинчӀогоги гӀолареб. Щай? ХӀакъикъаталъул бицинчӀого гӀелищ? ХӀакъикъат щиб жо? ХӀакъикъаталъул бицинчӀого гӀелищ гъов? ГӀемерав чиясда ккола цо кашфу, карамат, цо мисалалъе лъетӀасан вилълъанхъи гӀадинаб, гьаваялсан воржи гӀадинаб. Цинги дол лъеца мугӀжизатал, гъол мугӀжизатал рукӀунаро, гъол караматалха. Гъол жалил, гъол тӀарикъаталса мурадиланха. Гъол жал гурохъ гъолдаса мурад. Ну, гъол караматал рукӀуна. Гъол вализабазул ругел, аварагзабазул ругелда мугӀжизатал абула цӀар. Вализабазул ругелда караматал абула. Цинги муъминзабазе ругелда магӀунатил абула гъолда цӀар, батӀия абула гъолго жалха. Гьанже пасикъав чиясеги букӀуна, гӀасияв пасикъав чиясе. Гъосул бугелда истидражил абула гъолда. Гьанже капурзабазулги рукӀуна гъол. Гъозул ругелда сихӀрул абула. Гъол рукӀунел жал руго, гъол, гъолдалъун чиясул макъам определить гьабуларо. Ил караматаздалъун. Цинги нилъее гъоб, гьаб мажлис жиндир хӀакъалъулъ гьабулев вугев ГӀабдулмутӀалиб, Аллагьас гьесул баракат щвайгиха. Цинги гьевги гьесда релълъарал лъикӀал чагӀазулги нухда хьвадизеги гьел рокьи Аллагьас нилъее тавфикъги гьабегиха. Гъо цо гӀадамазе приятно букӀунелъул гъодинал лъугьа-бахъарал жал нилъеца рицуна гъолха. Цинги гъол жал рицинги лъикӀ буго, рицинги бегьула, цинги рукӀинги рукӀуна, гъолдалъун цо гӀадамазул рекӀелъе рокьиги лъугьуна, ва чиясдехун рокьи бижиялъе сабаблъунги ккола, амма мурад гъол жаллъун гуро, гъосул аслияб жо, гъосул тӀабигӀатал рукӀуна. Гъол тӀабигӀатал ругев чиясдасан лъугьуна гъол, вализабазулха. Сабруги, хӀилмуги, гӀилмуги, цинги ккараб бакӀалда уступкалде ине кӀвейги, цинги квер гӀатӀилъи сахавалъиги, берцинал тӀабигӀатазул бетӀергьаби рукӀуна гъол. Гъол лъазе ккола нилъеда. Гъозда нахърилълъине ккола нилъеда. Гъоб буго тӀарикъаталдасан бугеб мурадха. Гьанже диналъул вацас НухӀил макъамалда вугил абулеб жо чиясда кколеб батила, ас бицунеб чӀандащ бицинги, аварагзабазул макъамалда Адамалищин рукӀуне абун кколев чи вукӀин бегьулавуха. Гъоб жо гуро гъос абулеб жоялъул магӀна. Аварагзабазул макъамалде чи вахунаро. КигӀан кӀудияв вали-шайхги вахунаро. АсхӀабзабазул макъамалдецин вахунаро чи. Щибниги гӀелмуялъул асар жаниб гьечӀев, цохӀо нухалъ аварагасда берги чӀван хварав чи асхӀаб кколелъулха. Аварагасдаги божун, авараг авараглъунги вихьун, цохӀо нухалъ авараг вихьарав чи кколарищха асхӀаб? Гьале гьагъав чиясул макъамалде гӀумруялъ тӀехьалда хъван уна гьаб тӀутӀун ун кескал лъугьун инегӀан гӀибадат гьабунаниги, асхӀабасул макъамалде кигӀан кӀудияв вали вахунаро. Увайсул Къарани асхӀабзабазда хадусел гӀадамазда гъорлъ бищун хирияв чилъун вукӀуна Увайсул Къарани. Цинги гьев ГӀали асхӀабасда данде вагъулаго, МугӀавиятил чол хӀатӀикьа бахъараб хӀуралъул багьаяв гьечӀила Увайсул Къаранил абула. КигӀан кӀудияб букӀунеб асхӀабасул цин даража. Ил аваразабазул макъамалде хунарав чи абулеб жо гуро гъосул. Гъосул гъоб буго цинги, букӀуна. Машрабун МухӀаммадиюн, машрабу НухӀ, машрабу Муса, гъозул макъамал рукӀуна. ТӀарикъаталда жани дол аварагзаби жиндасан араб цо хасаб нух, дозул макъамалдасан доля, бутӀа жодое щвеялъ абула гъозда, гъо макъамалда НухӀил макъамин абун. Элъ цо, о диналъул вацас абураб жо, цо инкаралъе, балъаргъиялъе сабаблъун ккунгутӀизе баян кьолеб жо буго дица гъолъухъ. Цогиги гъол караматазул бицана ханлъиса. Гьанчи доб БетӀергьан Аллагьасул нилъедехун бугеб гурхӀелги, Аллагьас нилъ цӀунулеб куцги бичӀчӀизе цо мисал. Дов Зуннунил Мисри абун Аллагьасул кӀудияв валиги гӀалимги вукӀун вуго, гъос абулеб буго, цо нухалъила жив Нил гӀоралъул рагӀалдасан унев вукӀанила. Жинда бихьанила цо къверкъ гӀедегӀун бакӀалде унеб, къверкъ гуре гъоб жо, скорпион, гӀанкъраб абулеб гъолда. ГӀедегӀун гъоб Нил гӀоралъул гӀурулъехун, гӀурул рагӀалдехун инебха. Жив гъоб чӀвазе, гъоб скорпион чӀвазейилан абун босун гамачӀун хадув жуванила, балагьун жего тун, гъоб Нил гӀурулъа къватӀибехун бачӀанила цо къверкъ, гьаб къверкъалъул мугъзадеги бахун анила гьаб скорпион, гьаб гӀур бахун добехун. Хадув хал ккунила, хадув лъанила жив, цинги доб рахъалда вугоанила цо мехтун кьижарав чи, гьав кьижарав чиясул кӀалдиб ине гъосда хӀанчӀизе гьадин тӀаде битӀун бугоанила борохь. Гьалса гӀедегӀун бачӀун, къверкъалъул мугъзадасаги рещтӀун, гьагъаб гӀакъраб речӀчӀун тӀадгун гьаб борохь тӀутӀун, гьаб борохь чӀванила гьаб гӀакърабалъ. Жинца тункун хӀетӀегун ворчӀизавунила дов гьадав мехтун кьижун вукӀарав чи. Гъосда гъо борохь бихьараб мехалъ гъо гьаркьалги гьарун, лъутизе байбихьана, жинца абуна, мун хӀинкъугин, гьаб чӀвараб жо бугин гьаб. Бицанила жинца гьаб нужеда гӀадин ккараб къагӀида. Валлагь, гьадин гьаб гӀакъраб гьаб балагьун дунги тун, гьаб къверкъалъул мугъзадеги бахун, гӀур бахун гьанеги бачӀун, мунги хвасарлъун, хадув гьагъаб гӀакъраб гьагъаб къверкъалъул мугъзадеги рекӀун тӀабуссун гӀур бахун добехун анила. Бицанила жинца гъосда, цо дагьаб мехалъ гьадин гӀоло къулун чӀун вукӀанила гъо, гӀодоги къулун чӀун хадуб пикриялдаги вуссун, тӀадеги ворхун гъос абунила: «Я БетӀергьан Аллагь», – абуна гъос, гьагъав мехтарав чиясха, тӀадвахъинарав чияс. Дуе гӀасилъарав лагъ дуца гьадин цӀунулеб мехалъ, дуе мутӀигӀав лагъ киндай цӀунула? Абун, Аллагьин ахӀулаго вихьудаса тӀерхьун анила гьав чи. Хал гьабе, Аллагьас жиндирго лагъ кинан цӀунулев вугев, Аллагьасул кинаб гурхӀел бугевали. Хадубги цинги цо кӀиго рахъ буго дица бицине бугеб къисаялда жаниб. Цо буго, гӀилму цӀаларав вукӀа, гӀамал гьабулев вукӀа, цинги мурид вукӀа, гьадинго гӀибадатал чӀарав чи вукӀа, цо диналда тӀад чӀарав чи вукӀунари, гъо чиясда живго, жинца гӀадин гьагъаб лъикӀаб гӀамал гьабуларев чи гӀодовегӀанлъун вихьизе бегьунгутӀи бичӀчӀи буго гьагъаб къисаялда жаниб цо. Цинги кӀиабилеб гьагъаб къисаялда жаниб буго, дов кигӀан гӀасикъав, кигӀан пасикъав вукӀаниги, кигӀан квешав вукӀаниги чи, чиясул Аллагьасдаса хьул къотӀизе бегьунгутӀи, гъов Аллагьасе хьулалда вукӀин, Аллагь гурхӀизе бегьулелъул абун, тавбуялде Аллагьасе вуссин, Аллагьасе кинан бокьулеб гъов жиндехун вуссинали бичӀчӀи. Муса аварагасда, гӀалайгьиссалам, вахӀю рещтӀун буго БетӀергьан Аллагьас. Мусайила, пуланаб росулъ жиндир вали хун вугила жакъа. Гьев валиясде жаназалъул как базе айила мун. Вали кколаха Аллагьасе бищун рокьулел гӀадамазул цояв. Вилълъун вуго гьаб росулъе, щибниги гьаб росулъе щвараб мехалъ гьасда хвалил гӀаламатал ратун гьечӀо Мусада. Хоб бухъулениги, зигара балелниги, цинги хвалил гӀаламатал рукӀунарищха, батун гьечӀо гьасда. ЦӀехон буго, нужер гьанив хваравищин, хвечӀинан лъалеб батун гьечӀо гӀадамазда. Цо лъикӀго гъорлъе ваккун, гьазда-дозда цӀехедал, цояс абун буго, гьа, хванин цо гӀумруялъ гӀасилъиялда, пасикълъиялда, квеш-квеш хьвадулев, как гурого, кӀал гурого вукӀарав чи хванин. Кив хвей вукъарав аманила, вукъичӀин жоца вукъинзе, свалкалде рехун да, мусоралде рехун вугилев. Вукъизецин вукъичӀил жоца гьев. Вахь. Муса гӀалайгьиссалам гӀажаиблъун вуго, хӀайранлъун вуго. Гьабизе жо тӀамун хутӀун вуго гьав. Аллагьас дида жиндир валиясде как байин витӀулев. Гьаз хварав чи гьав вугин абулев, цоги хварав чидай вуго. Щибдай киндай абун хӀайранлъиялде кканила. Кин бугони Аллагьас абун бугелъул, цинги Аллагьас малъараб гьабун вилълъун вуго гьав, ватун вуго гьав чи свалкалде рехун вукъичӀого. Вачун вуго гьав чи, чурун вуго, мусулман вуго, жаназа как бан вуго, вукъун вуго. Ас абун буго, БетӀергьан Аллагь, дида бичӀчӀичӀо дур хӀикмат, дуца дур валилан как базе витӀун вукӀан, дида гьав чи гьадинав ватана, гӀадамаз гьадин бицана, гьалъул хӀикмат щиб, БетӀергьан Аллагь? Бице дида. Аллагьас абун буго Мусайила, гьел гӀадамаз бицунеб жо битӀарабха. Гьев гьединав чи вукӀана гьев. ГӀумруялъ гӀаси-пасикълъиялда хьвадулев чи вукӀана гьев. Амма гӀумруялъул ахиралда гьев холеб мехалъ гьев гӀадамаца гьедин тунги вукӀана, квер хьвагӀун, пайда бахъичӀого, вукъизецин вукъиларин абун. Гьев холеб мехалъ чи къочолел рагӀула чиха. Чи гуриги, хӀайвангиха, рухӀ бугеб жо холеб мехалъ къеч букӀунел рагӀула гъолъулха. Элъ рагӀула нилъеца гьаб холеб жоялъул кӀалдиб лъим тӀоларищ? Добни цо-цояца гъоб гьаниса къотӀун хадуб тӀолеб бихьанде, гъоб къотӀилалде цебе тӀезе бихьизабураб жо рагӀула. Габуралса къотӀилалде цебе тӀолеб жо гъоб къечон букӀунел рагӀула, рухӀ бугеб жо, гӀадан вукӀа, хӀайван холеб мехалъ. Гъоб тӀахьазда хъван букӀуна гъоб, холев чиясда, аскӀов вугев чиясдайила, дов холев чиясул къечалъул гӀаламатал загьирлъанани, досие лъим гьекъезе кьезе тӀадаб бугила. Къечалъул гӀаламатал загьирлъичӀонани, досие лъим гьекъезе кьезе суннатаб бугила, тӀаде гьечӀила. ГьедигӀан кӀвар бугеб жо бугила гъо. Щайила, гъоб иблис гӀумруялъ къосизе зукӀечӀониги, ворчӀаниги, гьаб гӀумруялъул ахиралда, гьагъаб бакӀалда бищун цӀакъ хӀалтӀулев вуго чи къосинавизе. Гъо къечон вугелъул, гъосе шарабги босун, лъимги босун бачӀунев вуго гъоб, мун капурлъана, дица лъим гьекъезе кьенин абизеха. То АхӀмад имамасул ккараб буго гьадин къиса, гьоркьосаго цо гъо бичӀчӀиялъе бицинин. То васасда, АхӀмад имам хвалил бусада вугеб мехалъ, эмен хвалил бусада вугеб мехалъ васас рагӀун буго гъос абулеб: «Ла багӀду, ла багӀду», – абулебха, рахӀимагьуллагь. Гьанже гъов унтуясаги ворчӀун хадув гьикъун буго васас: «Дадайин, дуца гьадин гьал рагӀаби абун рукӀана, ла гуро, багӀду жеги. Жеги гуро, жеги гьечӀо абун абулеб рагӀун букӀанин, гьоб жоялъул магӀна щибин?» Гьикъун буго инсуда васас, АхӀмад имамасда васас. Инсуца абун буго, доб иблис бачӀун букӀанин жиндихъе, хвалда гьоркьоб гьаб жив къосинавизе, цинги гъолъ абунин гъоб пайда бахъичӀеб мехалъ, гьанже мун жиндаса ворчӀанинха. Абуна гъол, жинца абулеб букӀана гъолда, ла багӀду, жеги ворчӀичӀел жив духъ. Гъоб букӀана жинца абулеб жо. Элъ, гьанже гъов чи къечараб мехалъ абун бицун буго Аллагьас Мусада, гъос гӀадамазда жиндие гьекъезе лъим кьейин гьаранин. КьечӀин гъоз гъосие гьекъезе лъимги, къечалъ хвезе танин гьав. Гьагъаб бакӀалда гьагъав чияс тавба гьабуниха. РакӀ бухӀанин, жинде вуссанин, жинде ахӀанин: «Я, БетӀергьан Аллагь, мун гурого дир кӀанцӀизе чиги гьечӀо, дир ракӀги бухӀана, дун дудеги вуссана. ГӀумру дир гӀасилъи-пасикълъиялда ана. Цо къоялъ дуца дун я вакъун, я къечон течӀо. ГӀумруялъул ахиралда дун къечалъ холев вугеб мехалъги, дица гьал гӀадамазе гьабураб жоги букӀинчӀо, гьазде гьекъезе лъимги кьечӀого дун къечалъ хвезе толев вуго. Дун духъе кӀанцӀана, Аллагь, дие кумек гьабе. Дир ракӀ бухӀана, мунагьал чуре тӀаса лъугьа», абун гьаранин гьас. Жинца гьеб бакӀалда гьесул тавбу къабул гьабунин. Мунагьалги чуранин, тӀасаги лъугьанин. Жиндир вализабаздаса валилъунги гьавунин жинца гьев. Гьанже хӀисаб гьабеха, диналъул вацал, лъида нилъеца квешав чин абилев, щив нилъеца гӀодовегӀан гьавилев, кинасдаса нилъго лъикӀ рихьилел? Гьесдасаги лъикӀ рихьизе бегьичӀеб мехалъ. Цо лъабго гӀалимчи умумулъ хӀежалде унел рукӀун руго рилълъанхъун. ХӀежалде унеб мехалъ, гьав лъабасуго цояв цӀакъго гьав кӀиясаса буго гӀелмуги цӀикӀкӀарав, гӀамалги цӀикӀкӀарав, гӀибадаталъе тавфикъги бугев чи вукӀун вуго гьав. Гьав кӀиявго жиндилъ рохӀдолъарал, жиндилъ бахиллъарал, гӀелму-гӀамалалъ чи вукӀун вуго цояв. Именно гьале гьагъасул нухасан цо ясалда бер чӀван, гъой йокьун, гьагъа ячине къасд ккун буго гьасул. Гьавги гьагъа пишаялда тун, ав кӀиясго хӀежалде хьвагӀизавун вуго. Гьанже ас цӀехармал гъояс ханасул яс ятун йиго, насранияб диналъул гӀадамал. Гьарун йиго, ханас абун буго: «Валлагь, дуе гьей яс кьела анха нижеца, амма нижеца батӀияб диналъул чиясе ригьин гьабулароха. Дуе яс кьезе бокьун батани, насранияб дин босеха, нижер дин. И всё, щвелаха дуе йокьарай гӀадан». Босун буго гьав чияс авал. Исламги рехун тун буго, вуссун вуго исламалдаса, Аллагьас цӀунеги, босун буго гьеб бакӀал насрани динги, ячун йиго гьайги. Гьанже ал хӀежалдаса тӀарусуда дов гьалмагъасул хабар цӀехезе гъоб бакӀалда гъоб асухъги досухъги балагьун рукӀунищха, хӀеж бихьизабураб заман букӀунарищха, кватӀулел рукӀунруха ал. ТӀарусуда цӀехон буго асул хабар, абун буго гьаз: «Валлагь, гьес, гьев чияс гьей ханасул ясги ячана, гьевги хвана, гьесул хабада гӀодулей гьейги йиго». Рилълъун руго ал хабаде. Ятун йиго, цо иш кӀиго иш лъималгун цадахъ хабада гӀодилайги ятун йиго гьесул хабада. Гьал цӀехон буго: «Нуж щал, щибизе рачӀарал?» Аз бицун буго ниж гьев дур росасул гьалмагъзаби рукӀана хӀежалъул. Гьадин-гьадин мунги йокьун, мун гьаризе тун вукӀана, тӀадвуссуда хабар цӀехедал, гьевги хванин, мунги хабада йигин абидал, гьанир хабатӀи духъе нужехъе раккизе щвана. Валлагь, цӀакъ ракӀалда гьечӀого гьевги хванаха, гьадин къварилъиялда жеги йигилан алъги бицун буго. Гьанже аз бицун буго дов, жодор гьалмагъ, азда лъаларищха гӀумру цадахъ гӀелмуялда арав чи, досул тӀабигӀатал, гӀамалал. Валлагь, гьев чи кутакаб гӀелмуялъул, кутакаб гӀамалалъул, кутакаб берцинаб тӀабигӀаталъул чи вукӀанин абун бицун буго гъосул ккарал лъугьа-бахъиналха. Сабру гьабиялъул, уступкалде иналъул, сахаватлъиялъул, цинги къо-хӀехьеялъул, бахӀарчилъиялъул, гъосул тӀабигӀатал рицараб мехалъ, жий сабаблъун исламги тун, насрани динги босун, купруялда хун хабалъе арав росасул тӀабигӀатал рицараб мехалъ, гьай гӀадан бусурманлъун йиго хабада тӀаги йикӀун. Ислам босун буго гьай гӀаданалъ. Цинги щив гьанже уверенный вугев бицеха гьанже. Щив кутакалда жиндаго уверенный вукӀине гьанже бицеха. Лъабабилебги мисал. Цо кӀиго диналъул вацал абизе ккеларищ гъозда, цо рокъор рукӀун руго, цояв гъоркьа этажалда, цояв тӀаса этажалда гӀумру гьабулев. Гъоркьа этажалда вугев вукӀун вуго динияв чи, как-кӀалги бугев, квеша гӀамалалги дагьав, ГӀибадат-диналда абулеб, гӀумру гӀибадат-диналда арав чи вукӀун вуго гъоркьа этажалда. ТӀаса этажалда вукӀун вуго, гьелъеца абухъе гьокъолдухъанха. ХъахӀбалъи цӀо, гьокъолде как-кӀалги гьечӀев, тара гьабуларев, чанкӀарав чи вукӀун тӀаса этажалда. Цо къоялъ гьав тӀаса этажалда вугесда кколеб буго ракӀалде, я гьарин, гӀумру гьадин гӀасилъи-пасикълъиялда унеб бугел жиндир. Гьав живго гӀадин диналъул вац гьагъав гъоркьа этажалда, гӀумру гӀибадат-диналда ине бугел гьагъасулги. Цо къоялъ тухлъукье жив гьадин хванани, жиндир ахир щибин ккелеб? РачӀа, дица гьаб жоги тела, чӀарагӀан дида гьаб. Цинги Аллагьасдаги вуссина. Гьагъав диналъул вацасул гьалмагълъиги гьабила, гьагъав гӀадин гӀибадат-диналда вукӀин дунги. Нужеца хӀисаб гьабе, цо хӀикмат бихьизе, Аллагьас чиясда ракӀалде рехулеб жо бихьизе. Гьагъаб жоги абун гъоркье вачӀунев вукӀун вуго гьав. Гъосда ракӀалде ккун буго гьадаб гьараялъ, я гьарин, гӀумру гьадин гӀибадат-диналда ине бугел жиндир. Я лъикӀал макьу гӀезегӀан кьижичӀого, я гӀуцӀизегӀан кваначӀого, черх квегъун, гӀибадат-диналда сардар рогьун ине бугел жиндир. Гьав тӀад вугев чи гӀурмиялъ кеп гӀуркьалда вугел. Гьадас гӀурмиялъ гьабулеб жо цо къоялъ гьабун дие щиб бугеб? РачӀа, дун гьасухъе ина цо къоялъ, от души кеп кьабила гьалагун цадахъ гьекъела, квана гьекъела, кепалда вукӀина. Абун тӀаде ина гьавги вукӀун вуго. КӀиявго лестницалда данде ккун, доб лестницаги тӀун, гъовги тӀаде речӀчӀун чӀван вуго кӀияв. Гьанже гьагъав кӀиясулго ахир киндай ккана? Гьеб жоялъул пикри гьабе цо. Дов ХӀасан устарасда абун буго, къуддиса сирругьу, валлагьи, устар, нужейин щибинха, абгощина чи битӀараб нухде тӀуритӀулел, Аллагь рехсезе малъулел чагӀи ругел нуж. Цинги къварилъ тун вуго устар, цинги дос абун буго, валлагьи, дир вас, дов аварагас абун бугелъулил, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, «إن الله ليؤيد هذا الدين ولو بالرجل الفاسق». Къосарав чи тӀаде тӀамунгицин, Аллагьас жиндирго дин цебехун бачинчӀого тезе гьечӀо. Жиндирго дин тӀибитӀизабизе буго ракьалда, къосарав мекъи ккарав чи тӀаде тӀамунгицин абун бугелъул, гьеле гьев чи ватиладай жуйилан кколинха жинда. Гьел чагӀи руго элха. Цинги Жунайдул Багъдадияс бицунеб буго, живила цо нухалъ дова машгиталда жанив гӀибадаталда вукӀанила цо нухалъ. ВачӀанила цо чи тӀаде лъугьун, машгиталъул тахӀиятги бан, цӀан битӀун дов машгиталъул уголалда жиндирго Аллагьасде вуссун вугев жинда аскӀове цӀан битӀун тӀаде вачӀун, «Ассаламу гӀалайкум, я Абал Къасим», – абун жинда цӀарги абун, тӀоцеве вихьулев чияс жиндие салам кьунила. ТӀоцеве вихьулев жинда цӀарги абун. Ва жинца хӀикмалъи гьавунила, гьас абулеб бугила, живин метер хвезе вугин гьав чияс, вачӀарав чияс. Ракьалда рукӀунел рагӀул гьанже акътӀабал, автадал, будалаал, нужабаал, муршидунал гӀадин вализабазул тайпабиха, цоязда цинги гӀадамаздаса балагь борхизе сабаблъун ккарал, цоял рахӀмат биччаялъе сабаблъун ккарал, цоял гӀадамал тӀоритӀулел, цоял гьаб гъветӀ хералъул тадбир гьабизе тӀадкъарал, цоял хӀутӀ хъумралъул тадбир жо тӀадкъарал вализабиха, вализабазул тайпабазда цӀар буго будалаазаби. Живин гъол рукӀуна цинги, къутӀбу гьадагӀанав вукӀуна, будала гьадагӀанав вукӀуна, гъол цониги дагьлъанани дуниял пасалъула. Цо хванани цойгияв лъола Аллагьас гъосул бакӀалда. Тола. Жив будалаазабазул цояв вугин. Жив метер хвезе вугин. Дуца жив вукъизеги вукъин. Ма гьаб жиндир халгӀатги гӀансаги, гъо будалазабазул, ну, щиб букӀун батаниги ретӀулеб форма одеждиха, пуланаб кафеялда хӀалтӀулев вугин мугъанни, кочӀохъан. Кафеялде гьекъолдизе кепалъе гӀадамал рачӀарал гъозе рохел гьабизе кечӀ ахӀулев чиха. Гьев чиясухъе кьейин, передавать гьабейин гьаб жиндир саламги бицин гьесда. Гьагъав кочӀохъанасда. Гьанже гъобги ун, гъовги ун вуго, гьавги гьаб хӀалалъ хун вуго, гьавги ас вукъун вуго Жунайдул Багъдадияс, дов чи цӀехезе вачӀунаго, данде вачӀун вуго цо чи, гьагъабго хӀалалъ асда цӀарги абун, асда абун вуго: «Я Абал Къасимин, ассаламу гӀалайкум, доб жиндихъе кьезин духъе кьураб жо кьейин гьаниб». «Мун щив?» «Дун гьадаб пуланаб кафеялда хӀалтӀулев кукечӀ ахӀулев чи вугил жив». Вагь. Духъе аб кис кколеб, цинги мун ани кин лъица витӀарав? Жинда лъаланин, жинда Аллагьасул рахъалъ ахӀун бачӀанин, мун будалазабазул цоявлъун гьавулев вугин, гьесул бакӀалда гьев холев вугин, гьезул бакӀалда мун толев вугин абун ахӀун бачӀанин. Жинца доб хӀалтӀиги живго танин, тавбуги гьабунин, тавбуялъ черхги чуранин, къоб гӀасилъилъиялъ букӀараб бетӀерги хисанин, жуги Аллагьасде усанин, Аллагьас тӀадкъараб хӀалтӀи гьабизе жуго лъанин. Гьанже хӀисаб гьабе нилъерго. Цинги муфти КӀудияс бицунеб буго, къуддиса сирругьу, цо учитель вачӀанила жиндихъе. ТӀарикъаталде инкар бугел гӀадамал гӀемераб росулъа. Жинца гьикъана гъосда, гьаб тӀарикъат босизе тӀаде жо бугищин гьаб? Гъос абуна, гьечӀин, лъикӀа жо бугин, амма тӀада жо гьечӀин. Жинца гъос абунила, гьеб дуца абулеб жо дицаги абулебха. Амма лъида тӀада гьечӀеб? Жиндир вертолет бугев чиясейин абунила жинца гъосда. Гъо гьадин бичӀчӀичӀого хутӀанила, эб щибила абулеб жо гьадин хутӀанила гъо. Жинца абунила гъосда, масала, мун вугилха дова магӀарухъ пуланав росулъув чи. ТӀарикъат бугилха, тӀарикъаталъул мисал бугилха дур росулъе унеб асфальтированная дорога. Божараб, гъоркье тӀаде рехулареб божараб нух. Амма дур вертолет батани, дуе гьеб щибизеха? Мун уржун инайищ вертолеталда рекӀун? БичӀчӀарищ нужеда мисал? Цинги хадубги бицана муфти КӀудияс, жинца гӀажаиблъи гьабулила гӀалимзабазда, жодода лъалеб, гьаб щивав чиясул рекӀелъ чӀухӀи букӀин, ширк букӀин, нифакъ букӀин, жахӀда-хӀусуд букӀин, гӀужбу букӀин, нилъеда лъикӀ рихьулеб жо букӀин, цо течӀого гӀамалал рухӀулел, ахираталда жужахӀалде жанир нилъ рехулел, дуниялалдаги цоцазда гьоркьоб питниялде тӀамулел, гьединал унтаби рукӀин жодоца, гьеб гӀужбу хӀарамаб буго, гьелъ гӀамалал рухӀула, хӀусудалъ кванала цӀаялъ цӀул гӀадин, гӀадамаздаги бицунел, гьел гӀамалал рукӀинги лъалел, жодолъ рукӀинги лъалел, гӀадамазлъ рукӀинги лъалел, гьелъул вагӀзабиги гьарулел, амма гьел гӀамалал сунца лечить гьабулел, гьеб ккине кколел гӀадамазда бицунарел гӀалимзабазда гӀажаиблъи гьабулел жинца. Цинги нужеда лъалищ гъозул щай бицунаребали? Гъозул бицунали ва, эдин батани мун щайха гъове унарев? Дуд лъечӀищ эб, дуца щайха гъов лечить гьавуларилан абилила хӀинкъун цо, кӀиабилеб. Ай щив гӀалимчиясул жинди-жиндир окружение букӀунлъуха. Гъол дагьлъилила хӀинкъун жинда сверунса. Гьелъие гӀоло бицунарила. Гьез Аллагьасде цеве щвараб къоялъ жаваб кьезе бугила. Дуда гьадинги-гьадинги лъалеб букӀаго, дуца хатиаби гӀумруялъ жаниб цо нухалъ гӀадамазда, гьале гьаб жо буго вас тӀарикъат. Гьелъие лечение гьани гьабулаца. Амма бицине ккеларищха? Мисалалъе, хӀузур цӀунизе кколилан бицунила. Гьеб лъаларев чи вукӀуналде щуни, какилъ хӀузур цӀунизе ккола, Аллагь ракӀалде щвезе ккола, ва? Гьеб лъанилан ракӀалда вукӀунищила Аллагь? Мисалалъе, цо унтаразда тохтурас анкьалъ лекция цӀалананила. Гьади-гьадинал унтаби руго. Даже чи хвезе бегьула унтабаца, онкологический, гьадина донина квеша унтаби руго раккун нахъзаманалъ. Гьел жал рекӀехъе гъоздаги лъананила. Гьел унтабазе сахлъи кьолищила гьал унтаразе? Гьанже цо чи вукӀунила цинги тохтур. Гьасда гьикъананила доб космосалда букӀунеб жо, авиациялда хурхараб жо. Гьас, гьеб жо, дун гьелъул агьлуги гуро, гьелъул хасал чагӀи рукӀуна абун абичӀого. Гьеб жо гӀилмуялда, диналда гьечӀеб жо бугин. Гьеб жо гьечӀеб жо бугин абунани, гьав чи мекъи вукӀунарищила? Ле, гьелъул агьлу гьадал руго, вац, цинги абизе ккеларищила гъозда? Щибаб жоялъул агьлу вукӀунелъулила? Цинги гьединлъидал гьагъал рекӀелъ ругел нилъер гьал квешал тӀабигӀатал рацӀцӀад гьаризе хӀалтӀулеб жо буго тӀарикъат. Гъолъул дару буго Аллагь рехсей. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагь рехсей бугила ракӀ бацӀцӀад гьабулеб жо. ХӀадис буго гьединаб. Цоги хӀадис буго, Аллагь рехсей бугилаха хвалчен, Сайфуллагь, Аллагьасул хвалчен бугилаха Аллагь рехсей. Амма илаха гъоб, Бани Сайфли абула гъоб хвалчен босизе кколилаха хвалчен кьабизе лъалел чагӀазухъа. Ай гъоб Аллагь рехсезе лъазе кколилаха. Гъоб Аллагь рехсей букӀин ккола, гъоб гьабулеб, цӀалулеб Къуръан букӀа. Нужеда ккунищ буй, гӀилму цӀалунилан чиясулъ чӀухӀи унилан? ГӀилму цӀаларавгӀан чи чӀухӀарав вукӀунарищ? Жиндир гьунар бугегӀан чи чӀухӀарав вукӀунарищ? Нужеда ккунищ буго Къуръан цӀалунилан чиясул чӀухӀиги, гӀужбуги, рияги лъугӀулилан? Къуръан цӀаларавгӀан чиясул чӀухӀи балеб бачӀунев? Гьагъаб жо лечить гьавулеб жо буго гъоб тӀарикъатха. Гъолдасан мурад буго гьагъал тӀабигӀатал лечить гьари. Гьагъал лечить гьарун хадув гъоб тӀарикъаталъ чи вачунев вуго кӀиго жоялде. Цо, каффул аза гӀанил халкъ. Дов аварагас абураб, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бусурманчи лъила абулеб Бичасул аварагил гьикъулеб мехалъ абун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ал-муслиму ман салимал муслимуна мин лисанигьи ва ядигьи». Жиндир мацӀалдаса, квералдаса, лъалеб жо ккола, жиндасан гӀадамазде щибниги зарал бахунарев чиясда абула бусурманчийин абун. Гьеб цо. Гьеб бакӀалда вачин ккола тӀарикъаталъ чи. Жиндасан гӀадамазе я кӀалзул гъибат, бугьтан, гьереси, мацӀ, я кверзул зулму, бахъи, кьаби, я моральный, я материальный, щибниги жиндасан гӀадамазде заралги бахунарев, щиб зарал жинде гӀадамаздасан баханиги, гьебги хӀехьолев, гьебги жаниб бачулев, гьелдаги тӀаса лъугьунев, уступкалде унев, маслихӀат гьабулев, рекъезабулев. Гьеле гьеб кӀияб жо кьезе ккола тӀарикъаталъ. Гьел кьурал мисал, гьеб тӀарикъат хӀалтӀарал, унго-унго ракӀ хӀалтӀарал чагӀазул гьеб кьурал мисал нилъее хӀалхьезегӀан руго. Устарзабазулги, сахал муридзабазулги хӀалхьезегӀан руго. Цинги Аллагьас гьезул баракат камун нилъ хутӀугегиха. Аллагьас нилъ гьелгун цадахъ рахъинеги гьареги. Цинги дов цо ассаламалъул данделъиялда муфти кӀудиясда абунила цояс, кӀудиявин, жодое дугӀа гьабейин. КӀудияс абунила, жинца жиндиего гьарулеб жо гьарилха нужее, гьеб нужее гӀолеб батани. Жинца жиндиего гьарулелха, гьал устарзаби разияб хӀалалъ хьвади кьеха Аллагь дие абун. Дида лъаларелъулил, Аллагь щиб гьабураб мехалда разилъилевали. Амма жинда лъалелха, гьал устарзаби рази гьарунани разилъулевлъи. Гьеб жо кьейин абун гьарулелха жинца. Гьебго жо жинца нужееги гьарилха абун гъос. Гьеб буго нилъее къваригӀараб жоха. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.